Чӑваш халӑх культури ҫав тери пуян хӑйне евӗр юрри-кӗввипе, ташшипе, такмакӗсемпе, каларӑшӗсемпе, чӗлхипе, тумтирӗпе. Ӗмӗрсем иртсен те унӑн пӗлтерӗшӗ ҫухалмасть. Ҫав Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ пулчӗ. Халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас, малалла аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшакансем культурӑпа ӳнер ӑстисем. Хальхинче те вӗсем пултарулӑхне, тӑрӑшулӑхне тивӗҫлӗ кӑтартса пачӗҫ. Уява Чӑваш патшалӑх симфони капеллин оркестрӗ уҫрӗ. Шерлок Холмспа Ватсон доктор кинофильмри увертюра пурне те тыткӑнларӗ. Чӑнах та пӗри тепринчен маттур. Культура пурнӑҫне пуянлатма тӳпе хывнӑ хор, юрӑ-ташӑ, фольклор, эстрада ушкӑнӗсем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ.